вай дуьххьара Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера Ӏоволавелла, вай суннате хьовсича, сунната Ӏелимаш нахигара Ӏилма хьаэцар ду. Ӏелимаш нахигара Ӏилма хьаэцар ду. ТӀаккха и Ӏилма ша хьа ма эццаре дӀадалар ду. Тахана и аманат ду. Вайна тахана хаа деза, тахана Ӏилма Ӏамадан араваьлла волу саг, тахана яра жайна дешча ца тоьу, и жайна ша деша ма дешнехь и дӀакхачо дезаш ду. Тахана дукха болу вай долуш долу гӀалат хӀун ду, дукхачу, билггал нохчий мутаӀеллимаш и гӀалат хӀун ду, ша тахана цхьа хӀума Ӏамадича, иза и кийра а дуьллий лела иза. Кийра а дуьллий лела, шен багахь мотт баций, шен аьтто баций, шен проблемаш ца езий, шен иза хир дуй бохуша, тахана дукха болу вай мутаӀеллимаший долуш долу лазар яра ду шуна. Шуна хаийла, кху некъа тӀе араваьлла волу саг вуй, окху Ӏилман некъа тӀе араваьлла волу саг иза АллахӀ зе везаш ву шуна. Иза зе ца зуьйш хуьлуш дац шуна. Ткъа цундела ша тахана Ӏилман некъа тӀе ара а ваьлла, ша тахана зе ца зуьйш, ша хаза вижина а Ӏиллаш, ша Ӏийр ву боху бакъ дац шуна. Тахана цхьаболчарна хетам хета, Ӏелим нах отсиживаться деш, я цхьа Ӏам ца деш, я дакъалаца ца лууш. Да, тахана дукхах дан хьагуш дерг иштта ду. Амма иза бакъволу а долуш долу Ӏилма, оцу Ӏилман тӀехь массо а хенахь Ӏамал хила езаш ю шуна. Тахана Ӏамал йоцуш долу Ӏилмах цхьа а пайда бац шуна. Ткъа цундела тахана вайна, вай тӀелаца дезаш дерг хӀун ду? МутаӀеллимаш тахана тӀелаца дезаш дерг хӀун ду? Тахана вай цхьа хӀума Ӏамадан арадевлли, тахана хьуна Дала къинхетам бина, хьох АллахӀа хьох къинхетам бина, хьо тахана кху некъа тӀе араваьккхина, окху Ӏилма Ӏамадан некъа тӀе араваьккхина хьо. Ахьа АллахӀана уггар хьалха шукр дан деза, хьайна яра довзийтарна, яра хьайна Дала хьаделларна. ТӀаккха ахьа шукрах цхьа дакъа ду, ахьа хьайна Ӏамийна дерг дӀакхачадар. Хьайн чур дуьйна дӀа вола а велла. Ас хьоьга ца бан ара а ваьлла, мохь бетта. Амма хьайн чур дуьйна дӀа хьо дӀавола а велла, хьо къахьега волавелча, АллахӀа хьуна беркат до. АллахӀа хьуна беркат до, хьо жимма хӀуманна тӀера дӀаволавелча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «بلغوا عني ولو آية». Соьгара дӀакхачадайша, цхьа аят кхачадай, мукъане дӀакхачадайша шегара, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вайна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Вайна тӀаьхьа дерг Ӏилма Ӏамадар ца тоьу. Ӏилма ма дукхачаьрга Ӏамало иза. Ӏама а ло, жайнаш дезаш ло, тӀаккха, амма иза тоам бац цу тӀехь. Ша Ӏамийна дерг дӀакхачо доьналла хила деза. ДӀакхачо доьналла. Хьоьга доьналла даций, хьайна бала ма бе. Хьайна бала ма бе. Хьо Ӏамийначул тӀаьхьа, ахь и тӀелаьцна даьллачул тӀаьхьа, Ӏамийначул тӀаьхьа хьоьгара жоьпалла хир ду. Хьоьга Дала жоп доккхур ду. ХӀун дира ахь аьлла? ХӀун дира ахь айхьа Ӏамийна долу Ӏилманца аьлла? И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь ма хьахдарий, дуьххьара и жоьжахати цӀе хьалатор верг мила ву? Оцу Ӏелимаш нахах Ӏелим саг ву иза. И мила ву иза, цунна хьакъ дӀа ца делларг ву иза. Вайна хаа ма деза иза. Я цо хьакъ дӀа ца делла, я цо Делан дуьхьа ца Ӏамийна иза, я дуьненан тӀехула Ӏамийна цо иза. Иштта бахьанашах бахьана ду. Ткъа цундела иза АллахӀа жоьжахати цӀе хьалатош къиношах къа ду иза. Тахана цундела вай къахьега дезаш ду. Билггала вай къоман юкъахь лазар ду иза, тахана ша Ӏамийнарг дӀа ца кхачадар. Цу тӀехь тидам бан беза вай. Муссара а ойла е шена тӀера дуьйна дӀа ша хӀун пайда бийр бу аьлла. Ша так шега хӀун далар ду аьлла. Яра ас Ӏамади, масалан, Китабу Тавхьид Ӏами ас, жайна дийши ас, хьадести ас яра, полностью хьадести ас яра. ТӀаккха Дала гӀо ди суна яра хьадосча. ТӀаккха кхул тӀаьхьа хӀун до ас? Ӏаддуьту ас иза? ХӀан-хӀа, ас цунна закат дӀало ас. Ас хьаэцна долу хӀуманна закат дӀадала дезаш ду. Иза вайн ма хаара, хьуна даьхни кер диъни, хьуна даьхни кер даллалц хьуна тӀехь закат ма даций. Хьуна закат ке, хьуна ахча кер ма деъни, хьуна тӀе закат тӀедужуш ду. Хьуна ахча кер ма деъни, хьуна хьаьж тӀедужуш ду. Хьуна тахана Ӏилма кер ма деъни, хьуна иза тӀедужуш ду дӀахьехар. И дӀахьехар тӀедужуш ду. ДӀакхачадар тӀедужуш ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина ду иза. Цундела вайна хаа деза иза, суна лаарий, ца лаарий, со кхерарий, ас сагатдой, цӀера болу нах хьийзабайта ца лаарий, аьлла цу хӀумано Ӏелим сага или мутаӀелима сецо везаш вац цо. Сецош иза валехь а иза, ша хӀун дан араваьлла, иза ца кхетта. Ша хӀун дан араваьлла, иза ца кхетта. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хаа дезарг хӀун ду? И аманат вай кхочушдан дезаш хилар ду. ТӀаккха вай иза хьаэций, вай Ӏелим наха жуьгташна юкъахь ма хилла, и жуьгти Ӏелим нах дукха а хилла, и цара шайн луъург леладан буьйлабеллачул тӀаьхьа бен церан хьал тиша ца делла. Тахана вай Ӏелим нах боцуш дац шуна вайн юкъахь. Амма берш а хӀума деш бац. ХӀума деш бац, я цхьа 10 шарахь, 15 шарахь Ӏилма Ӏамийна кхин хӀума лелош бу.